Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zilla i dzisiaj wam opowiem o moim ulubionym gatunku pająków, jakim jest Macrotele, a konkretnie Macrotele gigas. Ponieważ nie będziemy na razie pokrywać wszystkich gatunków, skupimy się na tym jednym konkretnym, ponieważ jest tego wart. Także Macrotele gigas, jeden z moich ulubionych gatunków. Pająk, który występuje na terenie Tajwanu oraz Japonii, bardzo często w lasach tropikalnych, gdzie właśnie siedzi zazwyczaj pod konarami drzew, gdzie pomiędzy tymi konarami robi sobie pajęczyny u spodu, u nasady drzewa. W tej okolicy jest oprzęt, do którego prowadzi jeden konkretny lejek i tam jest też gniazdo tego pająka, który czyha po prostu na swoją ofiarę. Stąd też nazwa Giant Japanese Funnel Web Spider. Jest to pająk, który należy do Hexatelidae oraz infrarzędu Megalomorphów, czyli tak jak w tym wypadku, tak samo jak ptaszniki, jednak ptasznikiem nie jest. Nawet wbrew temu, że pająk, który należy do tej samej rodziny co Macrotele gigas, czyli Atrax robustus, jeden z takich najpopularniejszych pająków, o których się słyszy te złe rzeczy wszystkie, jest nazywany ptasznikiem australijskim, czy też ptasznikiem sydnejskim, ale to nie jest kurwa ptasznik, to jest funnel web, po prostu, tak to nazywajmy. Dawniej te pająki należały do rodziny Dipluridae, ale już tak w tym momencie nie jest. Ciało mają pokryte rzadką bardzo szczeciną, same są w kolorze czarnym, takim połyskującym. Natomiast charakterystyczną cechą tych pająków hasta la vista jest to, że mają czerwone, brązowawe takie helicery i kły jędowe są stosunkowo duże. Same pająki osiągają około 7 cm długości ciała, z nogami potrafią dojść nawet do 15 do 16, także jest to prawdopodobnie największy pająk z tego rodzaju, z rodzaju Hexatelidae. Ważna, istotna sprawa to jest to, że te pająki, jak to w przypadku Hexatelidae bywa, mają dosyć silny jad. Jest to jad, który prawdopodobnie zostawia w tyle takie pająki właśnie jak Poeciloterie, jak Pterinochilus i wszystkie inne te najgroźniejsze domniemane ptaszniki, bo tutaj ten pająk już posiada neurotoksyny. W tym wypadku jest to ravenotoksyna. Jest bardzo niebezpieczna, powoduje skurcze mięśni, zatrzymanie akcji serca i tym podobne rzeczy. Generalnie z tego coś tam kiedyś słyszałem, że ogólnie jest to używane przy leczeniu raka, jeżeli się nie mylę, czy czegoś w tym stylu, ale nie jestem do końca tego pewien, także nie chcę głupot palnąć. Z tego co piszą na Wikipedii to właśnie tak jest. Wikipedia niby to gówno, ale to jest tak naprawdę jedno z niewielu źródeł, gdzie cokolwiek piszą o tych pająkach, ponieważ w internecie ogólnie jest bardzo mało informacji o nich. Także nie jest to pająk absolutnie nadający się dla osoby, która nie ma w ogóle doświadczenia z pająkami, z ptasznikami. To jest pająk dla osoby, która ma głowę na karku ogólnie i która wie, z czym tutaj obcuje. Także dla tych pająków generalnie trzeba zapewnić dosyć duże terrarium. Musi ono mieć mniej więcej wielkość 30 na 30 na 30, to jest minimum. Te pająki budują bardzo duży oprzęt. Warto także zadbać o grubą warstwę ziemi, która najlepiej by była wymieszana z wermikulitem. I generalnie należy zapewnić wysoką wilgotność i dosyć wysoką temperaturę. Co prawda te pająki nie potrzebują żadnego doświetlania, w zasadzie żadne pająki nie wymagają doświetlania, ale należy regularnie zraszać terrarium wodą. Dlaczego? Ponieważ tak jak powiedziałem, wilgotność musi być na poziomie tak 70-80%, nawet więcej. Z tego co mówił mi mój kolega Piotreks, który już nie zajmuje się ptasznikami, ogólnie pająkami, to praktycznie prawie że na błocie trzymał tego pająka. No i co jeszcze na ten temat? Ogólnie są to bardzo agresywne pająki. Ich defensywność, postawa, agresję zostawia daleko w tyle takie pająki jak Poeciloterie, jak Pterinochilusy, jak Haplopelmy i wszystkie tego typu inne pająki. To są pająki, które są z miejsca agresywne, są zawsze agresywne i nie zawahają się w żadnym wypadku przed ukąszeniem. Nie mają włosków parzących, jak żadne Hexatelidae, także chociaż tyle dobrego. Nie wspinają się po pionowych powierzchniach, także to też jest dosyć istotna sprawa, także więc jeżeli macie gładki pojemnik, to pająk teoretycznie nie powinien wyjść z niego. Natomiast może być tutaj problem, ponieważ te pająki bardzo obficie pajęczynują i w tym momencie przez to, jeżeli zrobią pajęczyny dużo w terrarium, to pająk po prostu wam spierdzieli, może wam wyjść z terrarium. Także należy na to uważać przy manipulacjach terrarium. Obowiązkowo jest potrzebna penseta i generalnie tak. W każdym bądź razie co jeszcze można o tych pająkach powiedzieć? Kwestia rozmnażania. Tak, te pająki się bardzo trudno rozmnaża, ponieważ bardzo ciężko jest znaleźć parę rodną. W Polsce mało kto ma tego pająka. Jeszcze nie tak dawno temu nikt go prawie nie miał, teraz już powoli ta sytuacja się zmienia, ale absolutnie to jest pająk, który nie powinien trafić w ręce jakiegokolwiek gówniaka, innego jakiegoś małolata. To powinny być pająki dla doświadczonych hodowców. Takich jak ja. W każdym bądź razie inna sprawa jest jeszcze taka, że samica jest często agresywna wobec samca, także samiec może skończyć jako posiłek, jeszcze zanim jakiekolwiek zaloty zostaną wykonane. I no,
Generalnie podobno jak składa już kokon, to w kokonie może się znaleźć 300 nawet do 400 jajeczek. Nie wiem jak to ma się w praktyce, to są wszystko doświadczenia, które zebrałem z internetu specjalnie dla Was. Ja sam posiadam 3 makrotele Gigas i są to młode osobniki i prawdopodobnie za chwilkę je zobaczycie, także to chyba było na tyle, co miałbym do powiedzenia w tej materii i zapraszam Was do podsumowania, w którym obejrzycie właśnie moje pająki, a są one za mną. Oto jeden z 3 moich makrotele. Jak widzicie jest na żar, jest gruby jak nie wiem. Te pająki są fenomenalne dla mnie. Także no, dla większości nie będą pewnie najpiękniejsze na świecie, ale dla mnie to jest mistrzostwo świata po prostu zamknięte w jednym stawonogu. Postaram się zaraz Wam pokazać pozostałe. Tutaj macie drugiego. No, ten jest trochę mniejszy, mniej najedzony. Dzisiaj próbowałem je karmić, ale niestety odmówiły posiłku całkowicie. Także no niestety nie będziecie świadkami feedingu. Mam nadzieję, że może po wylince się uda. Bo teraz lato się po prostu nie zanosi nam. Zobaczmy trzeciego. Tam macie trzeciego. Ledwo widoczny, spróbuję go troszeczkę tutaj przesunąć. No podejść tutaj bliżej kawałek. Nie. No w każdym razie jak sami widzicie są 3. Trzymam je w takich pojemnikach z zamknięciem, z dużą ilością wentylacji. Jak sami widzicie bardzo obficie pajęczynują. Ten tu jest fenomenalny dla mnie po prostu. Nie mogę się doczekać jak będą dorosłe. Także footage z prezentacją pająków już macie. Hej, podobało Wam się? To super. Kliknij na ten czerwony guzik, subskrybuj pod spodem i na ten dzwoneczek też, bo dzwoneczek daje Wam możliwość śledzenia wszystkich moich filmów na bieżąco. Tutaj znajdziesz film, który prawdopodobnie przypasuje w Twój gust, a tutaj znajdziesz mojego Facebooka, na którego możesz teraz wejść i dać lajka, bo lajki są w modzie i Facebook też jest w modzie. Ja jestem Zilla, ja hoduję ptaszniki, więc Wy też możecie. Trzymajcie się i cześć.